como cumbre del fuego. Ay, mamá, cómo me gusta. Ay, mamá, temporada, con su nueva intención. Parece que entra la nube, cómo me gusta. Y de la profundidad, papá caminó si quiero, y de la profundidad, pasa cada uno y la profundidad, y la perla de la vida, por una que no sea del mar. Ae, mamá, y para que tenga eso, chorreando en el hacha teta, y para que te salgas de todo el mundo, mi me va a leer un cariño, pero está hasta en allá viene el temporal, con sus negras intenciones, parece que trae tambores con rumor de el capitán del barco era un muchacho del pueblo, morenito y tal, que estaba enamoradísimo de Perla. Pero Perla estaba en la trabada del cachaquito. Entonces entró Rosero, pero cuando fue a mirar el tiempo, cómo iba, cómo estaba el tiempo, se montó en el palo mayor de edad, bien alto, y empezó a voltear, y empezó a cantar, y dijo, allá viene el temporal, con sus negras intenciones, parece que trae tambores con rumor de tempestad. Acá abajo, el resto de boga, a el ama con rumor de tempestad, a el ama con rumor de tempestad. La cumbia, primeramente, del bambuco. La cumbia es el resultado de un poema ibero-afroamerindio, donde todos aportan, los españoles aportan el idioma, ¿no? Inclusive las vestimentas, ¿no? Que las polleras que dejaban las señoras, pues entonces las regalaban a la sirvienta, entonces la sirvienta, ¿no? Y así es el proceso, no como dijo José Barrio, que las cumbias nacían en Capugay, Cucubay, no sé qué, de unos indios, que es mentira, que es paja, de hablar paja, porque eso no tiene asidero. Y tanto es así que alguna vez José Barrio se enfrascó en una polémica con Delia Zapata Olivella, hermana de Manuel. Entonces, que la cumbia nació en el banco, no, que nació en Cartagena, hasta que al fin le dijo Manuel, vea, no se meta usted en eso, deje eso como está, usted no se mete en eso. El instrumento más precolombino, realmente colombino, era gallemillo. Ese sí. Ese sí es americano, auténtico americano, la calle mío. Y cuentan que Blas de Lezo, teso, teso y español, él mismo se puso preso porque no agarró a Vernón. Y al son de la contridán, que danza bien el inglés, se puso con pan de palo a enseñarlas cómo es. Ay, muerto como es, ay, mucho como es, ay, cojo como él. Y dicen que en Cartagena para siempre se quedó el aire de contradanza, el folclor bien bautizó. Centavo que pasa chavo, chivo chivito quedó. Así se hicieron palabras que el folclor bien bautizó. El aire de contradanza que a la Escocia sacudió, las gaitas del Reino Unido por el mundo las demó. Sanfoña se les paró, español, que vengan a Barranquilla todos los años a gozar el carnaval de Barranquilla, porque el carnaval de Barranquilla es paz y es amor.
modo que el Señor tiene que bendecirlo por siempre de los siempre, por siempre. Bagunga es el ritmo con el que se representa en el festival de los viajes de recorrido de la plaza, el ritmo primordial, ¿no? Como que es el día 40 de día ya el cundómetro, pero es lo que le corresponde. Que no aparece en el festival de los viajes, ¿no? Ahora que es patrimonio histórico de la humanidad, por esta vuelta, ¿no? Y los ritmos colombianos no aparecen, no aparecen así. Nunca, porque uno está tomando salsa, y merengue, lo llamo. Bueno, un millón de meses, esto. Una estupidez. Ahora resulta. En toda pero me fue un país entregado. La palabra cumbia. Era puro como el día de la propia, gozar de lo aéreo corrompe. Por eso está el país corrompido de todo nuestro reino. Tenemos la atención de coger a miles, a Nietzsche, a cualquier conjunto, y están tocando salsa. Me vengo dominicano en salsa. Hoy el barranquillero baila con emoción en nuestro bello carnaval. Es el himno nacional de nuestro carnaval. Hoy día de su funeral lo sepultamos con bombos y platillos, como si fuera así un general, siendo un compositor sencillo del carnaval de Barranquilla, que es una maravilla. Fue un gran amigo y es la pura realidad, y por eso le hacemos este despido que nadie lo olvidará.
para allá.